2021 hk'awꞈ February ha pa 2 nyi, shiˉ peuˍ 2 nyi, suh nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 20. Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ geh loꞈ-e leh yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh caˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn lonˉ, aˬ htoꞈ ma ve hkawˇ htaꞈ na chehˇ le. Teˇ nyi htaˇ, venˇ lonˉ teˇ maˬ ve yaꞈ k'aw lonˉ awˬ hk'oˆ lo chaw nyiˇ g'aˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ chi nyiˇ g'aˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ taw lo gaˬ leh awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Hpaˇ-oˬ, naˆ naˆ, awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ nawˬ kaˇ-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma hkawˇ le. Piˍ paˍ kuˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Po htoˇ, choˬ kaˬ lo venˇ k'aw ji-awˬ, kaˇ hkawˇ zaˇ shaˉ-eˬ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ kuˬ hawˇ chehˇ ve kaꞈ zaˇ shaˉ-eˬ ve, nawˬ piˍ paˍ hkawˇ kaˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ yoˬ k'oˆ ma k'oˆ leh, awˬ chawˇ htaꞈ laꞈ sheh sheh leh, oˇ yaꞈ k'aw lonˉ ve awˬ jaˇ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ lo k'ai ve yoˬ. Suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo teˇ hkui taꞈ iˉ gawˬ lehˬ, chehˇ-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suhˆ cehˬ hawˉ lo piˍ ce taˍ ve, k'a ce taˍ ve suhˆ hpaꞈ goˇ teˇ maˬ htaꞈ a yehˇ yehˬ nyi k'ehˉ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, piˍ paˍ teˇ hkeh kuˬ chehˇ law ceˇ. Oˇ ve htaꞈ mawˬ leh, Hpaˇ-oˬ, hpaˇ-oˬ, nawˬ haˉ nyi laꞈ, choˬ kaˬ nyi piˍ paˍ kuˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, beˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, venˇ hk'aw chehˇ ve awˬ chawˇ chi k'oˆ piˇ, Po htoˇ ve, nawˬ ve naˍ paw meh chi hk'e ceh ceh kaꞈ htaˆ law. Kaˇ hkawˇ zaˇ shaˉ, chaw zaˇ shaˉ ve awˬ kaˍ kaꞈ piˍ paˍ kuˬ hkawˇ nawˬ kaˇ ve chi, nawˬ ve naˍ paw chi maˇ nga-e tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ chi k'oˆ piˇ, Maˇ heˆ-aˬ. Laˇ sheˍ, ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ maˍ laˇ k'oˆ leh, yawˇ poˆ tehˉ hk'awꞈ hkaˆ leh, hpu pehˇ naˉ, hpu pehˇ nyiˇ maˬ htaꞈ yuˬ leh miˬ chaˇ hk'oˆ lo baˬ ce piˇ-a ve yoˬ. Baˬ ce piˇ-a htaˇ awˬ hkawˇ kehˉ liˇ liˇ kaꞈ tawˆ-e sheˍ ve, kehˉ liˇ liˇ ve awˬ hkawˇ chi yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi kehˉ liˇ liˇ ce laˇ k'o hpoˆ nyi-a laˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpu baˬ ce piˇ ve awˬ chawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ mawˬ laˇ hpaˇ-oˬ, nawˬ hui venˇ hk'aw chehˇ ve chaw chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpu g'a tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi leh, hpu htaꞈ tiˉ g'aꞈ ca ve pa taw, hpu ce ve awˬ hkawˇ kehˉ liˇ liˇ k'o nawˬ hui kaˇ ve, piˍ paˍ zuhˆ-e kuˬ ve hkawˇ k'o nawˬ hui maˇ kaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, awˬ hkawˇ maˇ jaˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Shoˍ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, awˬ hkawˇ maˇ cehˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, na sha ve, na mehˍ ve, cehˬ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ k'o, mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hkawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ mehˍ, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve, taˇ kaˍ te ve chaw k'o, taˇ kaˍ te maˇ sha-oˬ mehˍ, hpu ca haˍ jaˇ-oˬ mehˍ, lehˬ lawˇ paˇ paw lehˬ teˇ hpaˍ kuˬ chehˇ ve, hk'anˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ, chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ awˬ kaˍ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve hk'e ve laiˉ ceuˬ, chi teˇ yehˬ chi hk'e hpehꞈ k'ai-o ceˇ, oˇ hpaˇ chi hk'e hpehꞈ k'ai-o ceˇ, chi ma chi hk'e hpehꞈ k'ai-o ceˇ k'oˆ ve awˬ hkawˇ shaˉ tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve yoˬ law k'o kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ saˍ laꞈ g'oˍ chi ve geh maˍ kaꞈ maˇ kehˇ, oˇ ve geh kaꞈ maˇ kehˇ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ lo kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve pa taw hk'anˇ ve awˬ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ na taˍ ve le k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui kaˇ gaˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na ve pa taw ngaˬ hui kaˇ ve, ngaˬ hui maˇ kaˇ gaˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ maˇ na k'o, hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ maˇ kaˇ. Bon yehˬ hk'aw lo hpoˇ mui-a leh, bon maˍ hkawˇ htaꞈ hpaw teh-a kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma chi awˬ bon hkawˇ geh maˇ chehˇ-a k'o, awˬ hkawˇ kaˇ ve ceh yoˬ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh, hpu cawˬ shi cawˬ ve chaw, lawˇ paˇ, paw leˬ, sha hteˇ, saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ ma lonˉ, aˉ yaˇ cawˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve hkawˇ k'o, na gaˇ leh kaˇ gaˇ leh, awˬ meh maˇ bvuhˬ ve, hpu shi maˇ cawˬ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hkawˇ k'o, maˇ kaˇ gaˇ ngaˬ hui hpehꞈ ve. Ca ngaˬ hui kaˇ gaˇ ve htaꞈ ceh, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve hkawˇ htaꞈ ceh ngaˬ hui kaˇ leh, ngaˬ hui te ve maˇ cawˇ ve hkawˇ shu k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh ngaˬ hui maˇ kaˇ leh maˇ gu ve k'o, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaˇ gaˇ ve htaꞈ ceh kaˇ ve aꞈ kehˉ kaˇ cawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kaˇ cawˇ ve awˬ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ bon yehˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ paˇ lo shaw zuhꞈ ve, paw hkuˇ lonˉ Eˇliˆ mawˇ la-oˬ ve, awˬ yanˇ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, Saˍmo-eˍlaˆ awˬ k'oˆ kuˬ piˇ htaˇ, Ngaˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh Eˇliˆ geh g'uiˇ k'ai ve shehˆ pawˆ hk'a gaˬ, Eˇliˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ kuˬ, ca k'awꞈ zuhꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ laˇ k'o, nawˬ ve awˬ ceˬ law na taˍ ve yoˬ, tawˇ yaw laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ piˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ kaˇ htaˇ, kaˇ ve oˇ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ ve awˬ ceˬ na taˍ ve yoˬ, tawˇ yaw laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ jaw ve anˇ tuˬ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ te tuˬ ve yoˬ. Eˇliˆ ve yehˬ k'a hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve, Eˇliˆ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh maˇ maˍ ve pa taw, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ sho k'ai tuˬ ve, Eˇliˆ kaꞈ g'a suh tuˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ piˇ ve, mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ na ve, Saˍmo-eˍlaˆ maˇ k'oˆ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ maˍ laˇ k'oˆ piˇ leh hk'a peu-eˬ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve htaꞈ yawˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ Eˇliˆ kaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ Eˇliˆ paw hkuˇ lonˉ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ kaˇ. Maˇ kaˇ ve awˬ yanˇ maw jaˇ. Aˬ htoꞈ ma taw maˇ kaˇ le. Yawˇ maˇ hteˇ maˇ caw tiˉ te ve yaˇ maˇ maˍ maˇ sheˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ paˇ lo shaw zuhꞈ taˍ ve yaˇ paˍ ehˉ Saˍmo-eˍlaˆ maˇ uiˍ sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve. Ca htawˇ ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma kaˇ tuˬ loˍ lo le k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ tiˉ te leh haiˬ ve htaꞈ tiˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha hkawˇ hk'a leh na k'o, G'uiˬsha yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui kaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, shehˆ g'aw k'ai taˍ ve Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3:20 awˬ hk'aw lo, Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ geh loꞈ e leh yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htawˆ laˇ ve k'oˆ ve chaw, chaw hk'a peuˬ kaˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ yehˬ hk'aw chehˇ ve pa taw, nawˬ ve yehˬ hk'aw lo yehˬ miˉ htawˆ la k'o, nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw nawˬ kaˇ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve Eˇliˆ maˇ kaˇ. Chi pa taw, nawˬ ve yehˬ miˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˆ chehˇ ve chaw shu kaˇ ve maˇ heˆ, nawˬ ceh tiˉ kaˇ ve. Chi ve nawˬ ve yehˬ miˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˆ laˇ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ geh teˇ geh, ngaˬ geh teˇ geh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ gaˇ ve, teˇ geh caˇ gaˇ ve, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ chaw yehˬ miˉ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ htawˆ loˆ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon pfuhˇ laˬ ve k'oˆ ve chaw, teˇ pehˍ tiˉ htawˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ chehˇ ve, ngaˬ hui na chehˇ ve chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ heˆ, Saˍtanˍ hkawˇ hpehꞈ k'o, oˇ ve htaꞈ tiˉ ngaˬ hui na chehˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ k'ai tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh yawˇ htaꞈ awˬ hk'aw haꞈ yuˬ piˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yehˬ miˉ htaꞈ hpaw piˇ taˍ ve ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ awˬ viˉ awˬ nyi, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ hkawnˍ shaw paˍ Maꞈhtehˍ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loꞈ la tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ e leh chehˇ taˍ leh, bon maˍ leh anˇ tuˬ te-oˬ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ, Behˇzehˇdaˆ venˇ, Hkawˇraˍzenˍ venˇ, Naˍzaˍrehˆ venˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ e leh kanˉ te ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw chehˇ ve Saˍkehˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ k'a htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve, shaˉ taˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ Hpiˇliˇtiˆ chaw yuˬ k'ai-oˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˇnaˍhaˆ kaꞈ shu tiˉ pehˍ-oˬ k'oˆ ve awˬ hkawˇ shaˉ taˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve Eˇliˆ hk'awꞈ nawˉ paiˍ leh k'awꞈ hteh suh ve, maˇ daꞈ ve shaˉ taˇ htaꞈ ngaˬ hui na chehˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve shaˉ taˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na k'o, ha lehˬ ve yoˬ. Maˍriˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve paˇ lo hk'a dehꞈ mui taˍ leh, bon hkawˇ htaꞈ na ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Maˍriˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a shu kaꞈ hiˉ yuˬ maˇ g'a tehꞈ, Maˍhtaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, Awˬ hkawˇ lehˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve naˍ paw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ loꞈ la tcuh cawˇ ve awˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ kaˇ pawehˇ maˇ shiˍ pawehˇ te leh te baˬ taˍ tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha kuˬ laˇ chehˇ ve, Shaˍ meuˍ laˇ-oˬ, shaˍ meuˍ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ kuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh kuˬ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ kaˇ puiˉ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'o awˬ paˇ neˇ lo shaˍ meuˍ laˇ hk'a htaˇ kaꞈ zaꞈ ve bon yehˬ hk'aw kanˉ te ve k'o, G'uiˬsha paˇ neˇ ve chaw G'uiˬsha hkawˇ kaˇ tuˬ yoˬ. Saˍtanˍ paˇ awˬ neˇ ve chaw Saˍtanˍ hkawˇ tiˉ kaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui kaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw loꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le, chaw hk'awˇ lehˬ hk'awˇ yuˬ tuˬ, hiˉ yuˬ tuˬ, lu yuˬ tuˬ, tiˉ pehˍ tuˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma teˇ shiˍ le le hk'aw kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ g'a piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaˇ gaˇ ve, ngaˬ hui na gaˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui na chehˇ ve k'o, neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw loꞈ la leh, awˬ yawˇ sheˍ keu ve awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ yeˬ yeˬ la k'o, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ca yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.